ngasi lan ngamdraba thawai mapal suba kudo lejare mayam puna taminarasi. Asumna numit kharani haukhre nongmagi numitni tomsa langlen khoida numidang athengbada chatlaga maibana haiba mayamdo tawrage haina matam ngaiduna laikre. Tatnaba numita tawgadabani haiba oibana numitu ngairakpani. Numitu tomsa mayumgi mi kanamta khanghandana numidang pung 10 muk taba adwaida mayumdagi thorai. Tomsana lambi si kanamta hek chatida mi ataisu yawba yade haire. Yawdi yawdoredana langlen nangina saktudani ko aina ngaurise. Asumna angawbugum sonduna lakpana langlen khoigi lerak changsilae. Leptana asum lakpana lamnong ahum phangba yoramdaida masadu panglauna sagalai. Tomsasu lona lakpa oibana mi ukhidra haibagi akibasu phaurakle. Adumna masadu khangsa sagalakpaduda chatlambadagi chaplepi aduga karino tawrisibo aibu hanbana fadujala hera nupanabu tawani lakladi tawba tabani. Adumna khanduna amuk chatpa hore mana chatpa hek haubaga nuksit asaba ngakta khangsit sichalai. Adubu angakpani sichalaklibudu mai pakpa magi mapa khaktudani. Tomsa kirabasu kina lamnong ahum phangba mapado yaurakle. Ngasai makai kanamta khonjal tadabadu mapado yaurakpada mi mayamna ngarang ungnabagum manakongda mayek sengna tarai. Tomsa nagyetak kana leiba haina koini yengbada kanamta leiramdre. Adubu makholdudi adum tari. Mahak kibana loire amuksu khalli lamnong ahum phangbada lai thoi hainabadudi chumledana. Aina hankrasira natraga changsilasira. Mafamsida koina leirabadi afaba oiraroi. Asumna khallingai akiba makhol kaya tarai. Laptakna nupi ama makhol kaina nokle. Aduga manakta asum paisilai. Mataududa tomsana kanna laurai. Mana hek laurakpadaga mana laubugum matau tamlai. Tomsa tofam khangdre aiba mukta kanbiyo hairaga leplambadagi phamtharaga kaplai. Asumna kaplingai tomsagi mamaida chot lauba yam ingba khut amana nalai. Tomsa khangpre khangna non khalakpadadi mamai sit nanba mamit nama yaudaba mafi maros setaba masa pumba sagum madu chomba ama leptuna leirami. Aduga mangonda onsindana langtrik langba chawraba mayadu higalai. Madu ubada tomsa amuktang kanna lauramlaga wanthakre. Asumna phana koina wantharuraga laushing tarakpada koina asum yengbada kanasu leiramdre. Tomsa tawfam khangdre aibu oza maibana haibasibu tawba ngamlaroidra. Asumna khallubada yamna nungaitre. Amuktanga laibak yenglage khanduna tapna hogolaklaga khongthang ahum mari thangba horakpada magi hek mamangda masak masa khangdaba makokna musilmuba masana langtrik langba ama wangna mamangda khangphau phaugalai. Madu ubada tomsa kanna lauraga amai ontholaga chelai. Tungdagi arangbadusu mabu tanarai. Tomsadi hanna yengludana leiraktu lanthorakpadadi laibak phabana mafam adudagi lanthorakle. Aduga mayum yaunaba nungaitana lai. Asumna mayum yaurakle numitu karimta sadana phamungda changkhre. Aduga wakhal maor khalli aibu thaurang amatasu mai paktre sel tinglakata tokle. Adudi thaurang amamuk tawba tai. Asumna khanba yaba khallaga waraduna tumthakre. Langlen mahausagum dance college su chatpa hore. Mama bilasini di magi da sa pangdabasida thokhaningdabani. Adubu
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ 마가 핵 미자나보다 아이보 누시바 바로키바네 아두보 ngasi디 마가 핵 미자나 루르버수 랑년도 하이나다바 ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯩꯅꯗꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯧꯅ ꯅꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯟꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯀꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯄꯒ ꯊꯧꯕꯒꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ 8ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ